Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бизни литературабыз бу арт джыллада бек иги ёсгенди. Бир талай роман, повесть да чыкъгъанды, пьесала, поэмала джазылгъандыла. Аланы бир-бирлери орус тилге да кёчюрюлгендиле. Бу сагъатда халкъыбызны литературасы къралны бирси литератураларыны ичинде кесини тыйыншлы джерин алгъанды дерге эркинлигибиз барды деб умут этебиз. Ол а бизге къууанчды. Поэзиябызда анга биз Орта Азиядан къайтхандан сора келген бир ненча бек фахму адам ишлейди. Ала ана литератураларын мийик дараджагъа кётюрюуде, малкъар поэзияны ёсдюрюуде, аны формасын, рифмасын, тилин джангыртыуда алгъын чыкъгъан затлагъа, биринчиден, Кязимни чыгъармачылыкъ ишине таяна кёб игилик этгендиле. Ол поэтледен бири Зумакъулланы Танзиляды. Аны фахмулу болгъанын джазыучула, китаб окъуучула да биринчи затлары чыгъа башлагъан кёзюуде огъуна сезген эдиле. Артдан артха уа, джыл сайын хар джангы заты, джангы китабы чыкъгъаны сайын, аны фахмусу кючлюден кючлю бола баргъаны бизни барыбызны да къууандыргъанды. Фахму къалай болса да кесини джолун табмай къоймайды. Аны кючю уллуду. Ол адамланы джашауларына къууанч береди, джюрек оту бла джылытады. Танзиля бюгюн миллет поэзиябызны бек иги усталарындан бири болгъанын, аны аты бары да уллу Совет къралны китаб окъуучуларына белгили болгъанын да бери кётюрюлгенин кёребиз. Таулу тиширыу, таулу поэт аллай къууанчлы чекге джетгени бизни барыбызны да къууандырады. Ол чекге уа Танзиляны фахмусуну кючю джетдиргенди. Аны фахмусу терен болгъанына ишекли боллукъ, даулашырыкъ адам хазна табылмаз. Фахмусу болмагъанлай джазаргъа кюрешгенле да бардыла. Ала бизде да боладыла. Ол хар заманда литературада бола келген затды, къуру бизге тёре тюлдю. Кимни кючю неге джетеригин, кимни къолундан не келлигин заман кеси ачыкъ этеди. Алтынны джезден айырыб кёргюзтеди. Танзиля бош, къыйматсыз, магъанасы аз затланы бир-бирине тагъыб къоймай, терен магъаналы джазады. Анга аны кёб назмулары да шагъатлыкъ эталлыкъдыла. Сёз ючюн, «Таулу назмучу тиширыула», «Сёз», «От джагъа тютюню», «Таулула», «Джерибизге анабыз дейбиз» деген затларын окъуб кёрюгюз. Танзиля татлы, ачы сёзню айтыргъа да бирча устады. Поэт ачы сёзден къоркъургъа керек тюлдю, адамны джашауу дайымда, кюн сайын да татлы болуб турмайды. Дунияда къууанч, рахатлыкъ, насыб болгъанлары кибик, ёлюм, къыйынлыкъ, бушуу, джарсыу, ауруу, къартлыкъ да бардыла. Поэзия уа джашауну керти ёню, кюзгюсю да болургъа керекди. Аны джалгъан сёз айтыргъа эркинлиги джокъду, халкъны ишин, кишилигин, тынчлыгъын, къыйынлыгъын, байрамын, джылауун, ётген тарихин да бирча тюз, джалгъансыз кёргюзтюрге борчлуду. Алайсыз бир тилде да тынч поэзия болмаз. Ол джанындан алыб къарасакъ да, Танзиляны махтаргъа эркинлигибиз да барды. Аны назмулары керти джазылгъан чыгъармаладыла. Магъаналары тюздю, теренди, джашауну сыйдамлаб, ачыгъа татлы демей, акъгъа акъ, къарагъа къара дейди. Аны назмулары алай джазылгъанлары себебли окъуучуланы кеслерине ийнандырадыла. Ол къууанчны поэтге фахмуну кючю бергенди. Зумакъулланы Танзиляны хайт деген заманыды, усталыгъыны бишген кёзюуюдю. Джазгъанлары анга шагъатлыкъ этедиле, бизни бек фахмулу поэтлерибизден бири болургъа аны къолундан келгенин барыбыз да кёрдюк. Фахмусуна, сёзюне, кючюне, усталыгъына да ийнандыкъ. Ол аны кесине да, бизге да къууанчлы затды. Танзиля мындан ары да кёб ашхы китаб джазарына, литературабызгъа кёб игилик этерине барыбыз да ийнанабыз. Бу сёзлени Танзиляны бек фахмулу адамгъа, бек иги поэтлерибизден бирине санагъаны себебли джазгъанды Къулийланы Къайсын, 1975-чи джыл. Танзиля деген ат къалай эсе да бир мийикли белгилеген, тёгерекге нюр джайгъан неда танг джарыгъына ушагъан сёздю деген оюмгъа келгендиле аллай адамла. Ол сёзню поэзия деген неди деген соруу бла тенглешдирирге боллукъду. Расул Гамзатов Зумакъулланы Танзиляны юсюнден джазгъан заманында айтхан бир оюмгъа уа эс бурмай болалмайбыз. Танзиля деген ат поэзияны кесине ушайды, сора анда кёблеге белгисиз бир терен джашырынлыкъ барды. Алай а ол джашырынлыкъ да поэзияды. Ол затладан оюм этсек, Танзиля поэзияда бек джарыкъ ёмюрлени чакъгъанлай турлукъ литература сыфатдан деб таукел айтыргъа базынабыз. Бу сёзлени джаза туруб а, Эдуардас Межелайтис Танзиляны юсюнден айтхан сёзле да эсибизге тюшедиле. Бек эртдеден бери джюрегимде сакълагъанлай келеме поэзияда бек ариу рифманы аны аты. Танзиляды ол мени къулагъыма музыкача эшитилгенлей турады. Ол атлары дуниягъа айтылгъан адамла бичген дагъагъа джукъ къошуб онг джокъду. Бизни Танзиля дуния поэзияны ма аллай сейирлик бутагъыды. Былайда бир кесек сагъыш этейик. Бу сагъатда таулулада, джаланда таулулада, башха миллетледе да не къадар тиширыу барды Танзиля деген атны джюрютген. Биз Зумакъулланы Танзиляны таныгъанча, ол ариу атны джюрютген тиширыугъа, Танзиляны фахмусуна, хар джаны бла да ариулугъуна халкъ бичген багъаны кёргюзтген шартды. Танзиляны хар китабы халкъны литературасыны, культурасыны, искусствосуну. Танзиляны назмуларына этилген не къадар джыр барды. Ёсюу джолун кёргюзтген оюлмазлыкъ къалады. Хар назмусуну, поэмасыны кесини энчи магъаналары, суратлау кючлери аны чыгъармаларында джашауну керти болумуну джюрек тебиуюн кёрген да, эшитген да этсе, джашауун джауун джуугъан гюлле сабийча ёсгенлерин да алай. Къаяда ёсген гюллени уа къаллай сейирлик суратлайды Танзиля. Поэзияда аллай затланы суратларын джаланда фахмулу адам, поэт, таулу тиширыу ишлеяллыкъ эди. Танзиля кеси уа ушамаймыды да къыш да, джай да чагъыб тургъан гюлге? Танзиля кесин кётюрген адам тюйюлдю, уллугъа, гитчеге да хычыуун, ышырыуу, ариу сёзю бла тюбер хар бир ышанында поэзияны тауушлукъ шартлары. Аны иши кеси да насыбдан тюнгюлген адамгъа огъуна кюч-къарыу бермей къоймайдыла. Поэтни озгъан заманланы суратлагъан чыгъармаларын окъусанг, бирде тюшюнгде кимле бла эсе да танымагъан, кёрмеген адамларынг бла ушакъ этгенча боласа. Бирде адам улу сынагъан къыйынлыкъла, мурдарлыкъла кёз джашларынгы чыгъарадыла, бирде зулму кючлеге чамландырадыла, бирде уа къууанчланы къобуз тауушлары тойгъа чакъырадыла. Ма керти поэзия, ма чынты фахму. Сен къарамазса, дедиле, бу дунияда Малкъаргъа, кёзлеримден тёгюлдюле къан тамчыла акъ къаргъа. Ол сёзле къалай таралтмасынла джюреклени, не уа сени кёрмей джылагъанымда ташланы да джылатдым. Сени кёрюб джырладым да, ташланы да джырлатдым. Бу тизгинле «Тюш» деген назмудандыла. Поэт алада Малкъаргъа къайтханыны къууанчын суратлайды. Дунияда кертини бла ётюрюкню бири-биринден айырыргъа, табигъатны джашырынлыкъларын ангыларгъа да, тюзлюкню сюерге да бизни поэзия юретгенин билебиз. Чыгъармачылыкъ ишин теренлигин ангыларгъа болушхан да олду. Ай бла, кюн бла ушакъ этдирген да поэзияды. Ашыкъдым мен сизге узакъдан, гюллериме ташны джарыб чыкъгъан, сууларыма къая бузу саркъгъан, джылы джерими акъ тангларына, кёкге узалгъан тау къолларына. Танзиля къалай ариу суратлайды туугъан джерини ариулугъун, табигъатны байлыгъын, шауданны тазалыгъын, тау сууну базыныулугъун, ол къысыр къаяны тешиб саркъады. Къызны ариу нюрюн тюз джашаугъа, тюз ёкюл болуб сюелген ёмюрлюк къаяланы деменгиликлерин, душмандан къан алыргъа таукелликлерин, адам улуну джылатхан элия бутагъы аланы кеслерини кёкюреклерине атылырын излегенлерин да кёребиз Танзиляны поэзиясында. Сёзсюз, адамлыкъларын тас этгенлеге чамланыу да барды поэтни джазгъанларында. Бизни заманны фахмулу назмучусу Зумакъулланы Танзиля чыгъармаларыны бирлеринде Малкъарда анга дери бу джазыу иш бла кюрешген таулу тиширыу болмагъанын хапарлайды. Ол затны Танзиля махтаныб айтмайды. Таулу тиширыу алгъын заманлада окъургъа, фахмусун халкъгъа туура этерге онгу, баш эркинлиги болмагъанын суратлайды. Танзиляны джазгъанларында эр киши поэзия, тиширыу поэзия дегенча ангылам джокъду. Не менме деген эр киши поэт да дуниягъа джаланда Зумакъул къызы джаратхан чыгъармаланы джаратыргъа къолундан келлик эди. Биз Танзиляны фахмусуна, поэзияда айтыргъа къолундан келген сёзюне баш урургъа борчлубуз. Биз анга сукъланыргъа, аны бла ёхтемленирге да борчлубуз. Радио бериуюбюзню бардырабыз. Биз бериулерибизде Къарачайны онглу джашларыны юсюнден хапар айтханлай турабыз. Бизни миллет къайсы бир заманлада да антына керти миллет болгъанды. Патчахлыкъны заманында да аскерчиликде болгъан бизни деу джашларыбыз берген антларына толу бола, ненчасы джигитлеча джан бергендиле, аны Аллахды билген. Бюгюн бериуюбюзде аллай адамланы бири Къочхарланы Найыпны джашы Бабуланы юсюнден хапар айтабыз. Ол 1885-чи джыл Къарачайны эски эллерини биринде, Дуутда туугъанды. Гитчеликден кесини тенглеринден онглуракъ, аллына джашаугъа тири къарагъан адам болгъанды. 1902-чи джыл элде медресени окъуб бошагъандан сора Екатеринарда, бюгюнлюкде анга Краснодар дейле, юнкерлени училищелерине киреди. Аны тауусхандан сора Баратов генералны аскер бёлюгюне къуллукъгъа джарашады. Ол заманда аскер тенглерини арасында уллу сыйы болады. Аскер тамадала да аны бек багъа атадыла. Бабуланы атасы Найып бек огъурлу, акъыллы адам болгъанды. Аны 1910-чу джыл элге старшинагъа сайлайдыла. Аны юсю бла элде уллу къууанч болады. Кесигиз билгенден, Къарачайда байрам, къууанч болса, анга гёджепле келиб тутушуб тургъандыла. Саулай Къарачайны эллеринден эм кючлюле бирге джыйылыб, кеслерини кючлерин сынагъандыла. Ол заманда эм кючлюге Абайханланы Къочхар саналгъанды. Аны пелиуан къарыууну юсюнден Къарачайда къой, Эресейде да хапарла джюрюй эдиле. Ол кюн тутушууда Абайхан улу гёджеплени барысын да сыртларындан салады. Алайда тутушха сюдюлюк этген джамагъатха айланыб, «Бармыды энтда кесини кючюн сынарыкъ?» деб ауаз береди. Джыйылгъанланы ичинден къайсы эсе да «Бабула, Бабула!» деб къычырады. Тутушургъа эсинде болмай тургъан Къочхар улуну тенглери тебериб ортагъа чыгъарадыла. Къочхар аны кёргенлей ышаргъан да этиб: «Ал Алла, мен быллай джаш адамла тутушурукъ тюлме», — дейди. Алай болса да, бир кесекден аллай тутушуу башланады. Джетеуленни сыртларындан салгъан Абайхан улу Бабуланы не этиб да, не атыб да кюрешсе да, сыртындан салалмайды. Эм артында ол къолларын да ийиб, джыгъышханны да къояды. Сора Бабулагъа айланыб: «Да, къарнашым, сен башха болмай киштик кёреме», — дейди. Алайда хорлам экисиники болады. Ол кюнден башлаб Къарачайгъа энтда бир пелиуан къошулады. Аны хапары Кавказдан тышына да джайылады. Бабуланы юй бийчесини къарнашындан туугъан Байчораланы Исмайыл эсине былай тюшюреди. Патчах аскерини генералы Хвостиков бла бирге Бабула Огъары Тебердиге кёб келиучен эди. Ол сагъатда Бабула Зеленчукде деникинчилени казак сотняларыны командири болуб тура эди. Кюнлени биринде Бабула да генерал-майор Къырымшамхалланы Мырзакъул, Акъ Къая атлы ат дивизияны командири полковник Айдаболланы Татлюка джыйылыулада бирге боладыла. Алайда бир мазаллы къазакълы сингирлерин да ойната: «Мени бла кючюн сынаргъа излеген экеулен огъуна чыгъыгъыз», — дейди. Былайда бизни джашла Бабулагъа хомух аркъа къалмайыкъ деб, аны чыгъарын излейдиле. Алайда Бабула къазакълыгъа таууш этеди: «Биринчи мени кесими хорла, хорласанг, тертеуленни да онгларыкъса», — дейди. Аны кёргенлей, бугъа кибик мазаллы адам керти кёлю бла хыликкелик халда кюледи. «Да мен сени ёлтюрюб къоярыкъма бир ургъанлай», — дейди. «Мени артдан терслигим болмаз ючюн къагъытха къол сал», — дейди къазакълы. «Да сен да сал сора», — деб айтады Бабула. Джыгъышыргъа хазыр болуб тургъан Бабула джумдурукъну биринчи кёкюрегинде сынайды. Алай а джыгъылмай аякъ юсюнде къалады. Мазаллы къазакълы не уруб кюрешсе да, джумдуругъу резин кибик санлы джашха тиялмайды. Сора Бабула бурула келиб, аны бели бауундан тутуб, сыртындан джерге салыб, тобугъу бла кёкюрегинден ургъанлай, къазакълы алайда огъуна ёлюб къалады. Ол адамны махтанчакълыгъы джанына чырмау болады. Биринчи дуния къазауат башланады. Ол заманнга Бабула есаул чынны алады. Урушлада эки кере джаралы болады. Керти джигитлиги ючюн юч кере Георгийни къачы бла саугъаланнганды. Ротмистр чынны да алгъанды. Бу сагъатдагъыча айтсакъ, анга подполковник дейдиле. 1919-чу джылда генерал-майор Къырымшамхалланы Мырзакъулгъа Будённыйден: «Акъ аскерни кючю къалмагъанды, Эресейни большевикле алгъандыла, адамланы джанларын къалдырыргъа излей эсенг, сауутланы салыгъыз, аскер бёлекни чачыгъыз», — деб буйрукъ халда къагъыт келеди. 1920-чы джыл генерал Хвостиковну адъютанты эди Бабула. Ол тамадасын Огъары Тебердиде большевикледен букъдуруб тургъанды. Бир кюн генерал Николай Экинчи патчахны тамгъалары болгъан алтынланы Нарсанагъа элтсе деб тилейди Бабуладан. Алай а джаш ангылайды ол къоркъуусузлу иш болмагъанын. Алай болса да, тамадасына огъай деялмайды. Кече Нарсанагъа бара тургъанлай Бабула къызыл аскерчилени къолларына тюшеди. Алтынларын да сыйырып, кесин да тутмакъгъа атадыла. Ол кюн огъунакъ башха жесирлени болушлугъу бла Бабула къачады. Къамишлени ичи бла бара тургъанлай танг аласы бла суу жагъада эски жууа тургъан тиширыугъа тюртюлюп къалады. Ол тиширыу хахайдан алады. Алайда узакъ болмай къачхынчыны излеп айланнган большевикле эслеп, эрлай жетип Бабуланы тутадыла. Ол кюн огъунакъ 35 жыл болгъан Бабуланы ёлюмге буюрадыла. Арадан бир аз заманны озгъанында не жаны бла да акъ аскерчиле бла байламлы болгъан адамланы сюдсюз, оноусуз ёлтюрюп баргъандыла. Аллай жазыу Бабуланы юйдегисине жетгенди. 1921 жыл Хасаут-Греческий элде Бабуланы атасын Найыпны ёлтюредиле. 1922 жыл патчах аскерде къуллукъ этгени ючюн Найыпны къарнашын Хажисламны да ёлтюредиле. 1941 жыл Морх элде къыйын ауруудан башха къарнашлары да ауушады. Эм кичи къарнашлары Оку сюргюнчю болуп Америкагъа кетеди, анда ауушханды. Кюеую лишон кулак болгъандан сора жесирде ёледи. Эгечи ачлыкъдан, жаланнгачлыкъдан кёчгюнчюлюкде Орта Азияда ауушханды. Бабуланы тамада жашы Мажир Тюркге къачып, андан сора Америкагъа кетип, ата журтуна жюрегин тансыкълыкъ кемире, анда ауушханды. Ортанчы жашы Абулкерим кёп жылланы Иркутск шахарда жашагъанды, анда асыралгъанды. Бабуланы гитче жашы Таубий Уллу Ата журт къазауатда этген жигитлери ючюн жети кере орден бла, медалла бла саугъаланнганды. Ол 1990 жыл ауушханды. Аны Къумушда асырагъандыла. Биз хапарын айтхан Бабулача антларына керти жашларыбыз кёп болсунла. Уллу Къарачайдан, дейди, аскер сотня чыкъды саналып. Ойра, анала къалдыла, дейди, быланы ызларындан таралып. Ойра, аскер сотня чыкъды, дейди, чоюн машинагъа басынып. Ойра, отоула къалдыла, дейди, былай эшиклери тартынып. Ойра, Уллу Къарачайда, дейди, болур начальникле, сюдюле. Ойра, жазыгъа жашланы уа, дейди, былай мыртазакъла сюрдюле. Ойра, ала барадыла, дейди, не ышармайдыла, кюлмейле. Ойра, артда уа харипле уа, дейди, ма боллукъ ишни билмейле. Ойра, ол аскерликге, дейди, сен этдиргенинг кёк кийим. Ойра, кийимлеринг а къалдыла, дейди, артнапдан чыкъмай, кирленмей. Ойра, ариу Даумханым къалды, ма къызлыкъ аты тюрленмей. Ойра, кетип а бараса, харип, толу къочхарла да кюйленмей. Ойра, ариу Даумханыма, дейди, мени къагъытымы беригиз. Ойра, мени да, сабийлерими да мени кёзюмден кёрюгюз. Ойра, сюйген тенглерим мени тилеселе, бармай къалмасын. Ойра, сюймегенлериме барып, къабырымы эки жармасын. Ойра. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.